Devirler, elbet, deñişti, amma halqımız episi bir mubarek Qurban bayramını seve ve büyük quvançnen qarşılay. Yıl-yıldan Qırımda ep ziyade qurbanlar çalına. Vaziyet nasıl ağır olsa da, bu künleri halqımız birleşmege tırışa. Qırımnıñ bir çoq camilerinde bayram namazına biñlernen dindaşlarımız toplaşa. Tünevin Aqmescitniñ Profsoyuzlar medeniyet evinde biñge yaqın semetdeşimiz bayram namazına keldi. Bu yerde namazını Qırım müftisi Acı Emirali Ablayev keçirdi. Adet üzre namazından evel vaaz berildi. Müfti efendi şimdi halqımız arasında eñ müim problemler aqqında söz yürseterek, kelecekke ümüt ile baqmağa kerek olğanını bildirdi. Soñra ise bayram namazını qılmaq içün kelgen musulmanlar, qartı ve yaşı, beraber Yüce Allağa ibadet ettiler. Bugün kene bir daa bayramlarğa yettik. Cemaatımnen beraber namaznı qıldıq, bayram, Qurban bayram namazını qıldıq. Alla qabul etsin. İleride de milletimnen beraber böyle tekrar-tekrar namazlar qılmaq cümlemizge Alla nasip eylesin. Milletime birdemlik ister edim. Ağa-qardaşqa mabetlik ister edim. Dünyalarğa, padişalarğa mabetlik ister edim. Ve bizlerge de savlıq-selâmetlik ister edim. Bayram namazından soñ er kes öz evine aşıqtı, çünki Qurban bayramı öz aile ve qardaşlarını hayırlamaq içün, olarğa öz sevgini köstermek içün eñ eyi kündir. Dilâver Seydametov, Dilâver Kurtbulatov, haberler.